Joto no hambai. Joto chini Bru mma-mpha, mchoi mchi takhu phaiyong joto no chung Bru Joaingthoh khakchangma ni kau ma ri ou. Tini yo chung press meet keha khemo khe khe nai nang, Bru Songrongma Mthoh, brao jebabe Bru Chudri Mthoh, jutho uddog wo brang keha, brang pasapasi chung brang ni branch organization no Bru Joaingthoh, brang ni je press meet khemo, abo no chung purno somorthon ri ye, chung joaing rao pho kauthai thai ni sasing si ou, sasing man chung chesta khe ou, je sasing ye bo chini je bortoman no Mizo Convention rao chini Bru ni upor wo jebabe chung no chini upor wo ottachar khe tongmo, abo ni upor wo chung joaing rao pho kau sa ou, kau sanchu ou, je brang chung no bar bar bodei khe khe tong khe, bodei khe ongsa tong khe, chung bisi soijjo khe mai ya, chung pho no brang birudde bodei khe chung muha ya muha protest khe ma bo chung buskang wo uddog la nai nang nai. Abo bo ni Mizo rao no ba chini Bru joto joaing rao no chung kabo ou je phai di chung bo thanglai na, chung pho chini upor wo onnai khe khe onnai ni birudde bahchalai na. Chini main uddesyo chung nyai ni pokhe samung tang ou, onnai ni bipokhe chung samung tong ou, nyai no se chung khosa nai, jeta soitto abo se soitto, jeta goi abo se goi. Abo bo ni Mizo rao jebabe chini upor wo ottachar khe tongmo, bo ottachar no chung bar bar, bar bar, bar bar chung nai ha, press meet chung 2-3 mas tang pho chini Songrongma Mthoh ni General Secretary bo ni tui ye chung press meet khemo se, er pore pho brang khe tong ha, brang chung no ottachar khe tong ha, chini zaga sihsa tong ha, chini aro ni Bru rao ni je patta zaga rao abo rao brang jebabe chini upor wo sihsa bai brang nouh rao tang ye dokhol khe tongmo, chung bo no mosto hingsa ou, chini pho thui kla ou, chung no thui kroi hing ta choung di, Mizoram, Mizo rao nang jotesto chini upor wo agat ri tong ha, bodei khe jodi tre waiha wai ni ongsa hing khe, chung nang ni birudde wo mosto ktor podokhep ma la nai, chung nang upor wo chung pho no ong ya khe birat ekta action la nai nang nai. Bo asuh kau sa bai aini kau rao no pai di. বাংলা দিয়ে বানান নেই। বাংলা দিয়ে 1 মিনিট তুলেন, মানে, এই যে ইয়ে হয়েছে, এখন কি ধরনের আপনাদের মনের মধ্যে কি হয়েছে? আর আগামী দিন এই তারার বিরুদ্ধে কিরকম প্রোটেস্ট করবেন আপনারা? হ্যাঁ, বাংলা। একদম শর্ট করে, কেমন? সবাইকে নমস্কার। ত্রিপুরাবাসী, জাতি উপজাতি মিশ্রিত রাজ্য এবং আমরা ব্রু এবং রিয়াং জনজাতির একটি সামাজিক সংস্থা। এই সামাজিক সংস্থা আমরা শাখা সংগঠন, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে ব্রু এবং রিয়াং যুব সংস্থা। আমাদের যুব সংস্থা থেকে আমরা একটা আওয়াজ এবং মেসেজ দিতে চাই যে আমাদের মিজোরাম থেকে আমাদের রিয়াং জনজাতি উপরে যে দৈহিক নির্যাতন, তাদের রাজ্য থেকে বিতাড়িত করে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যতে আশ্রিত হয়েছেন এবং এখানে শরণার্থী হিসাবে আছেন, তাদের উপরে যা অত্যাচার হয়েছে আমরা সেটা সহ্য করে নিয়েছি। কিন্তু এই আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের শেষ সীমান্ত মিজোরাম বর্ডার জম্পুই হিলে, যে এখানে মিজো লুসাই কিছু সম্প্রদায় এখানে বসবাস করেছেন প্রায় দু একটা পঞ্চায়েত নিয়ে, এখানে আমাদের সংখ্যাগতভাবে আমাদের রিয়াং সংখ্যা ঘনবসতিপূর্ণ এলাকা। তারপরেও সেখানেও আমাদের এই, আমাদের রিয়াংয়ের প্রতি তাদের, আমাদের পাট্টা জায়গা এবং আমাদের বসবাসকে তারা সেখান থেকে তাড়িয়ে এখানে অত্যাচার শুরু করেছেন। সেটা ওই মিজোরামের কিছু লুসাই, কিছু নেতৃত্বর সাহায্য নিয়ে ওই জম্পুই হিলের কিছু মিজোরা মিলে আমাদের রিয়াংয়ের উপর অত্যাচার যে এখনো শুরু করে আছে। আমরা বারংবার বলতে চাই, আমরা বারংবার সহ্য করেছি, কিন্তু এই আমাদের যে রিয়াং জনজাতিদের উপরে যে তাদের অত্যাচার, বিভিন্ন প্রলোভন, বিভিন্ন ধর্মের ধর্মান্তর মাধ্যমে আমাদের রিয়াংকে যেভাবে ধর্মান্তর করেছেন, তাদের পক্ষে নেওয়ার জন্য আমি বলতে চাই, এই অত্যাচার, এই অ্যাট্রোসিটি বন্ধ করতে হবে। যদি না হয়, তাহলে আমরা সারা রিয়াং ত্রিপুরার জনজাতি, আমাদের যারা যুব সংস্থা আছেন, আমরা আপনারা মিজোদের প্রতি, আপনাদের বিরুদ্ধে আমরা কিন্তু রুখে দাঁড়াতে আমরাও বাধ্য থাকবো। আমি বলতে চাই, এই আমাদের শেষবার কথা, যদিও আপনারা যদি সেই অত্যাচার যদি বন্ধ না করে, তাহলে আমরাও আপনাদের প্রতি, মিজোদের প্রতি আমরাও কিন্তু আমরাও প্রতিরোধ করতে আমরাও বাধ্য হব। এটাই হচ্ছে আমাদের শেষ কথা, আমাদের ব্রু যুব আইমথো। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। Joto no khaphang khakchangmung yaphai ou, chung Bru Songrongma Mtho, bini sakha songothon chung Bru Juaing Mtho, chung san nai ou je chini Mizoram ni chini Bru rao no brang rikhlai ye, buthaih ye, bibhinno bhabe brang Mizoram ni theke chung no rikhlai ye, nouh sara khe ye, machai manoi ya khe ri khe kosto kai kosto khe chung no rajyo tei khe ri ha. Brang Tripura wo phai ye Kanchanpur wo brang asroi la phai ja ha. Are phi tong pho se, chung le taoh pho se mua pho saphi ya khou. Je ong ha, ong ha hing ye tongmo se, brang le taoh pho se, uchih bo Jompui Hill wo hathái chu wo brang mchong ha chouh chouh tongphimo se, chung no se, ro tongphi naima mo se brang, Jompui Hill wo Sibrai khong wo chini Bru rao songha song tongphi phaimo zaga rao no se, sei saphi se, rikhlai saphi se, ro pho se ong saphi tongphi tong khe ba, ai brang le yak chung khe yak jora ong saphi tong ha. Abo bo ye chung joto chini Bru Tripura rajyo ni ha wo je kunu songothon tongnaima, je kunu chini Reang ni jati ni baoh ye je hamkrai hing ye, Reang ni jati no tuisa ni hing ye je mthoh kha ye tongnaima rao no pho ang kaba ou, bodei phuh se, phai di bodei khe chini jati ni upor ottachar khe te phuh se, chung kau baha ong ye chung bodei khe no lorai songram khe somai ya ong khe chung no le sob somoi se chung no le bodei khe kachle te nai se, abo ye chung no le ami tau soi dei khe nai ha, teima, khnaima khe chung no le soihpai chá nai ha, abo ye phai di chung pho msih dei khe, sko chaoh ha khe ye mgrung chaoh sao nai khe, bsa pho chung no soih chámai ya ong ou. Abo ye phai di chung pho, sko no chaoh ha khe ye, chung pho bo Mizo bsa rao no mgrung chaoh sao ye chung pho khaisao nai gana, masa chung khe ba chari mi ma tongphi nai, kau se baha nang nai, abo ye chung Bru Juaing Thoh rao sa ou, je sara Tripura chung, chini Reang pho chung pho, bodei khe chung no jokhon ottachar khe phuh ha, chung pho drao nai nang tong bo ba chung pho bo no le protection ma ri sao nai bo ye, joto se phaing ri lai na, taoh le nung are, nung chaoh, nung phoi, nung Christian, nung sangsar hing ye salai tongmani somoi ya, taoh le chung le drao le mani somoi tong bo ye, keha jati bai chung no ottachar khe tong bo ye, abo no drao so le nai nang bo ye se chung le kau thanng nai nang ha. Abo ye ang san nai ou, protek bo chini Mizoram ni jara chini bo Presbyterian Christian hing ye chini Bru para siya rung yama zaga wo ha ha ye rangkho poisa sa lubi ri ye, aro keha knoi no ting, prochar dikon hi banang ye 2-3 hajar khe rang lubi phnuh ye, brang ro chingthei yo zaga la tongphaimo le, bo le dormo no buskang tong ye, uklau wo chini jati no, yarung taingsao ye chung no le yagra rao khe se, abo ye joto Presbyterian ye Christian tongnai rao pho chini Bru rao pho nang pho mchiga di, skam no tui ye girja ta khe di, nang mo extra girja khe nai khe khe di, Christian ha tong di, je dormo pho khe di, abo chung khaohsi ya. Chung brang le Christian pal pal hing yo, chung no mthoi yo se ong tong ha, nang pho joto jara Presbyterian no chini Bru rao jara skam bai Christian bai bang tongnai rao pho, nang pho chung se naiphi gasi di, mchi ya ong tongma pho kroi, abo ye chung sesmes kau sa ou, bo chini Bru para wo jodi se Mizo rao phai ye prochar rao ong tong phai ya khe, bo chung no bo aro Mizoram theke rikhlai phi ye ro, Jampui Hill ni theke pho ro pho chung no rikhlai saphi tongmo, bo jodi se bondo khe ya ong tong ha khe, chini Bru para wo jara Presbyterian no jara prochar ong ye jere Mizoram ni se skam broi pho kla pho phai tong ha, tong phai ye ting ha khe, chung le kintu chung pho abo dei khe ting ya, abo no chung pho sorai hoih nai. Poriskar kau se, abo yang sa ou, chung jerokom nang Mizo yong association, jerokom nang rokto tok bo, chung pho Reang Jubo Songothon, chini pho ekta, chini pho rokto tok bo, chini pho thoi tong ou, nang pho thoi tong ou, abo ye jodi se nang yak kong nai khe, chini pho yak kong nai se, chung pho kisutei taoh le chung pho nang ni Mizo ni yak wo chung pho ottachar khe ya tong ya, nang sabdan khe tong di, nang je tongmo zaga kama khe tong di, purbe ni khe tong di, tang sa di, jodi se thaoh yang sa hing khe kintu nang ni pho chung pho kintu yak tuisanai poriskar kau se, abo ye bo sa no joto Bru no phai ri ding ye ang ap kabo ja ou, hambai joto no.